An iyo tanda, an masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Pag-ampo kita. O Dios, nga amon hinihigugma, ginpapangaro namon an imo paggiya yana nga adlaw. Hini nga taramdan, tagan mo kami hin dugang nga kusog para maipatuman an amon mga buruhaton, ngan gamiton an amon talento para makabulig han amon igkasitawo. Dios nga makagarahom, magin dalan an taramdan para magkaada hin dugang nga kahibaroan an ngatanan nga magkirita. Tagan mo kami, O Dios, hin abri nga panhunahuna ngan kasingkasing para han hingyap han pagkaurusa. O Dios nga amon Ginoo, iginaampo namon ini nga tanan ha ngaran ni Jesus. Amen. Dito sa buhay na pansamantala, ang ating buhay sinselan ng bula. Sana'y matagpuan, sana'y masumpungan, at marating mo ang dako mong tanglaw. Alalahanin ang mga apang, tuladin natin laman at kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa buhay ng mga mortal, paninindigan, yaman at dangal, at ang mahalaga'y tayo'y mapalagay, laging mapagbigay at mapagmahal. Alalahanin balang araw, ang mga mithiin ay matatanaw. Di ka nag-iisa sa pamamanglaw. Tayo ay sila, ako ay ikaw. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa bingit ng kasaysayan, dito ako nakalaan. Maupay nga adlaw han ngatanan nga nagkikita ha Facebook page ngan YouTube channel live han An Masa. Ug maupay nga adlaw Sinirangan Visayas. Ini hikasagabay DARS. Updi niyo ako sakob hin usa ka oras ha paghisgot han sumat, kamutangan, panindugan, ngan hingyap han masa. Hini nga taramdan, an masa. Mga laray ulohan, mga sumat lokal, Food for Work program han DSWH gintikangan. Mga bag-o nga ekipahe gin-turnover ha PNP Region 8. Regional Peace and Order Council Eastern Visayas ginbuhat. Mga miyembro han underground nga organisasyon han CPP-NPA sumurinder ha gobyerno. Serbisyo Publiko Caravan ginbuhat ha Jaro, Leyte. Para naman han aton nasyonal nga mga sumat, ihap han kagugub-an han Pilipinas humamubo. Giya para panhatag han ayuda han DSWD gin-asikaso han Comelec. Trabaho sa Bagong Pilipinas para sa 4Ps, job fair karuyag pahilawigon. Senior high voucher ginpapaimbestigahan han Kamara. Ha sumat naman international, mga Chinese crew gin-aresto han Taiwan Coast Guard. Pankamurayawan nga kasarabutan giutan han nasod Ukraine ngan Russia posible. Mga barko han China nakit-an harani ha Taiwan. Military plane ha Sudan nahilaprak. An iyo taramdan, an masa. Live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Kaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tig-alas 10 hasta alas 11 han aga. An Masa. Ha katukiban han aton mga sumat yana nga Biyernes nga adlaw, ha sumat lokal, Food for Work program han DSWD 8 gintikangan. Ha pangunguna han Department of Social Welfare and Development Region 8, gintikangan na hini an programa nga Food for Work para ha pagmintinar han Project Lawa ngan Binhi ha Southern Leyte, partikular ha bungto han Libago, San Ricardo ngan Silago. Hini nga programa, an kada benepisyaryo makakakuha hin usa nga family food pack sakob hin duha ka adlaw nga pagtrabaho ilarom han RES, Resiliency Program for Climate Change Adaptation and Mitigation. Ini nga programa kaparte han paningkamot han ahensya nga mapakurokusog an pangandam han mga komunidad kontra ha mga epekto han climate change ngan para ha seguridad ha pagkaon. Mga bag-o nga ekipahe gin-turnover ha PNP Region 8. Gin-turnover an bag-o nga mga ekipahe han Philippine National Police Region 8 ha pangunguna ni Regional Director, Police Brigadier General J.R. Cumigad ha PRO 8 Grandstand, Camp Kangleon, Palo, Leyte, dida han nakalabay nga Pebrero 24. An pira nga mga bag-o nga ekipahe amo an 13 ka units han 4x4 Mitsubishi Triton personnel carriers, 36 units VHF low band handheld radios, 731 units life vests, 731 units hard hats, 450 PNP raincoats, ngan kompleto nga higamit para search, rescue and retrieval nga ekipahe para ha Tacloban City Police Office. Ha mensahe ni Regional Director Cumigad, iya gintagan hin duon nga ini nga mga ekipahe may-ada importante nga papel para ipagpatuman an trabahoon. Diri la ini usa nga higamit kundi pagpamatuod ha pagiging komitibo para pagserbian ngan protektahan an komunidad. Regional Peace and Order Council Eastern Visayas ginbuhat. Ginbuhat an first quarter Regional Peace and Order Council dida han nakalabay nga Pebrero 24 ha Pacific Point, San Jose, Tacloban City. Prinsipal nga nagin focus han iristorya amo an pauswagon an panseguridad nga pitad han bug-os nga Rehiyon 8, samtang ginbabaton an pira nga importante nga karukayaknon sugad han pag-assess han esurhensiya, pag-ebalwar han sitwasyon han peace and order, ngan pag-monitor han naabot nga paningkamot, pagtaga illegal nga droga. An nasabi nga meeting ginpangulohan ni Chairperson han RPOC Eastern Visayas, Honorable Alfred S. Romualdez, ha pakigbuligay kan Mr. Arnel Agabe, Regional Director han DILG. Tumambong gihapon ni Major General Adonis Orio, Commander han 8th Infantry Division, Mr. Brian Babag, Regional Director han PDEA, ngan Regional Director han PRO 8. Mga miyembro han underground nga organisasyon han CPP-NPA sumurinder ha gobyerno. Tulo nga mga miyembro han underground nga organisasyon han Communist Party of the Philippines sumurinder ha Second Samar Provincial Mobile Force Command kaupod an Regional Intelligence Unit 8 ngan 802nd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8, dida han Pebrero 25 ha may Barangay Pabanog, Paranas, Samar. An mga nagsurinder kumarawat hin bulig pinansyal ngan bugas tikang ha mga kapulisan. Igpapailarom liwat ini hira ha Enhanced Comprehensive Local Intelligence Program o ECLIP. Dugang nga balita, sumurinder liwat hi alias Raymond ha Barangay Barayong, Motiong, Samar, han 87th Infantry Battalion. Serbisyo Publiko Caravan ginbuhat ha Jaro, Leyte. Hadto nakalabay nga Pebrero 17, nagbuhat hin usa nga Serbisyo Publiko Caravan ha Barangay Canhandugan, Jaro, Leyte, an 93rd Infantry Battalion. Ini nga ira aktibidad kasumpay ha pagselebrar han ikapito nga founding anniversary nga may-ada tema nga Overcome Challenges, Building Resilience, and Sustaining Excellence. Tinambungan ini ni Lieutenant Colonel Charlie Saclot, Commanding Officer han 93rd Infantry Battalion, Captain Danilo Danao, Second Lieutenant Ivy Grail Sibaton, Mr. Bijan Makasusi, Principal han Canhandugan National High School, Mr. Romeo Garrido, Principal han Canhandugan Elementary School, Attorney Marlon Baltar, Municipal Administrator han Jaro, Honorable Fe Calubiran, Barangay Captain ngan mga representative tikang ha Jaro Leyte LGU, naghatag hin libre nga arot, check-up ngan panuri. Para naman han aton nasyonal nga mga sumat, ihap han kagugub-an ha Pilipinas humabubo. Humabubo hin 7 ka milyon ka ektarya an mga kagugub-an han Pilipinas, sumala han report han Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ha datos han ahensya, may-ada 30 ka milyon ka ektarya nga katunaan an Pilipinas ngan katunga hini natudlok nga mga guba. Ha usa nga pahayag ni DENR Secretary Maria Antonia Loyzaga, tungod han climate change ngan polusyon ha bug-os nga kalibutan, diri naging talwas an mga guba han Pilipinas tikang hini. Upod han mga katubigan han naglabay nga tuig, naghimo hin pitad an ahensya nga tanuman an masobra 1.2 milyon ka ektarya hin tuna ha pakigbuligay han iba-iba nga organisasyon para ha programa nga reforestation. Senior High voucher ginpapaimbestigahan ha Kamara. Ginpapaimbestigahan han House Committee on Basic Education and Culture ngan han Committee on Good Government and Public Accountability para ha Senior High voucher. Ini nga pag-imbestiga nga bubuhaton han Kamara para masabtan kon hin-o an nagpapaluyo han ghost beneficiaries. Tuig 2016 pa nagtikang an nasabi nga anomaliya ngan hasta ngada yana padayon nga naeksister pa ini. Dismayado an mga kongresista tungod napabay-an nga mawara an milyon nga pondo han DepEd. Tungod hini, kinahanglan nga imbestigahan an mga pribado nga eskwelahan ngan empleyado kon hin-o an nagpapalusot han mga voucher. Trabaho sa Bagong Pilipinas sa 4Ps Job Fair papahilawigon. Nagpahayag an Department of Social Welfare and Development o DSWD pinaagi kan Social Marketing Division Chief Marie Grace Ponce nga plano hini nga pahilawigon an trabaho sa Bagong Pilipinas para sa 4Ps Job Fair ha mga probinsya. Siring ni Miss Ponce nga panuyo hini nga buligan an mga Pilipino nga makabiling hin trabaho han nasabi nga programa, labis na yana nga mayda matatanggal nga mga benepisyaryo nga maabot hin 2 milyon ka tawo tungod kay mahuhuman liwat an pagkarawat hin bulig an mga miyembro han 4Ps. Ha aton naman sumat international, mga Chinese crew gin-aresto han Taiwan Coast Guard. Gin-aresto han Taiwan Coast Guard an mga crew han Chinese cargo nga barko kahuman la hini nga utdon an mga internet cable ha ilarom han dagat. An mga walo nga Chinese crew gintutuohan nga asya an nagpapaluyo han kautod han kable nga nagkokonektar ha Taiwan ngan isla han Penghu. Basar han imbestigasyon, pira ka oras kahuman la dumuong an Hongtai nga cargo vessel, nawara na an internet connection hini nga nasabi nga mga lugar. Padayon pa ini yana nga gin-iimbestigahan han Taiwan Coast Guard. Pankamurayawan nga kasarabutan giutan han nasod Ukraine ngan Russia, posible na. Iginpahayag ni French President Emmanuel Macron nga posible na magkaada hin oristorya pankamurayawan giutan han nasod han Russia ngan Ukraine ha mga masunod nga semana. Ini kahuman la makaistorya ni President Macron hi US President Donald Trump ha White House. Gintagan duon ni President Macron nga diri dapat igsurrender an Ukraine ha anuman nga pankamurayawan nga kasarabutan ha Russia ngan kinahanglan suportahan ini pinaagi paggarantiya han seguridad hini. Nakig-istorya na liwat hi President Macron ha masobra 30 nga lider han Europa ngan kaalyado para hini nga hisgutanan. Mga barko ngan eroplano han China nakit-an harani ha Taiwan. Nakit-an han Taiwan Defense Ministry an 45 nga Chinese aircraft ngan 15 nga barko panggiyera harani ha isla han Taiwan dida han nakalabay nga Pebrero 27. Ini nga kadamuon hin barko ngan eroplano han China an pinakadako nga ihap nga namonitor yana nga tuig. Nakit-an ini nga mga aircraft kahuman la iginkondenar han Taiwan an ginbubuhat han China nga live fire drill ha kahirayoon nga 40 nautical miles. Waray naman namomonitor an Taiwan nga military exercise han China. Military plane ha Sudan an nahilaprak. An military plane nga Antonov aircraft han nasod Sudan an nahilaprak ha usa nga residential area han Omdurman. Patay han nasabi nga aksidente an mga higtaas nga opisyal han military han Sudan. Kaparte hira han maabot nga 49 nga nai-report nga patay. Padayon naman nga ginbubuhat an imbestigasyon han mga awtoridad. Ini nga panhitabo an pinakagrabe nga aksidente sakob hin duha ka dekada ha nasod Sudan. An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Kakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Dito sa buhay na pansamantala, ang ating buhay sinsela ng mula. Sana'y matagpuan, sana'y masumpungan, at marating mo ang dako mong tanglaw. Alalahanin ang mga abang, tuladin natin laman at kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ika sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa buhay ng mga mortal, paninindigan, yaman at dangal, at ang mahalaga'y tayo'y mapalagay, laging mapagbigay at mapagmahal. Alalahanin balang araw, ang mga mithiin ay matatanaw. Di ka nag-iisa sa pamamanglaw, tayo ay sila, ako ay ikaw. Dito ako may kapayapaan, dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa bingit ng kasaysayan, dito ako nakalaan. Maupay nga adlaw, mga kasagabay. Biyernes nga adlaw, ano, Pebrero 28, katapusan nga adlaw han bulan han Pebrero. Aton oras, mga kasagabay, alas 10:44 han aga. Baga, aga ini nga aton kuan yana, ano, mga shout out. Bangin baga napapausa kita, ano, solo kita yana nga adlaw. Kay an aton kasagabay Paul, baga nagseselebrar han iya birthday yana nga adlaw, no? Shout out ha aton maabtik nga anchor, kasagabay Paul. Happy birthday! Hinaot unta nga maupay la an aton pirmi panlawas, ano, kasagabay Paul. Shout out gihapon kan Dudoy Leo han Ormoc City. Uy, shout out, birthday greetings kan Mano Paul ug Sir Efren Luminog, Luminoki. Absinirangan, Coy, 8 CMO Battalion, CMO Philippine Army. Wish you more blessings and good health. Good health. Okay, otro maupay nga adlaw aton ngatanan, mga kasagabay. Update anay kita, no, han kahuhuman pa la nga EVRAA o Eastern Visayas Regional Athletic Meet ha Dolores ngan Can-avid, Eastern Samar, ano. Baga waray na naton ini ginpaundan gud, no? Pero ha aton nakuha nga mga datos, nanguna an Ormoc City ha ngatanan nga delegasyon han Rehiyon 8 nga may-ada hini 23 nga medalya, no? Nga may-ada 12 nga gold o ginto nga medalya, ngan unom nga silver, ngan lima nga bronze, no? Asya ito an mga nakuha han mga atleta han Ormoc City. Nag-ikaduha naman an, nga nakakuha han ikaduha nga pwesto an delegasyon han Leyte nga may-ada 14 nga medalya, no? Upat nga gold, tulo ka silver ngan pito nga bronze. Ngan nag-ikatulo naman pwesto an ikatulo, an Baybay ngan Northern Samar. Uy, nagkukuan ini hira, baga, tawag hini, nagtatay hini nga ikatulo nga pwesto, no? Buot pasabot, para prehas gud ini nira mga kalidad. ha aton mga atleta, no? Northern Samar ngan han Baybay nga may-ada tag-10 nga medalya. Samtang an delegasyon han Tacloban City, ano, nakaangkon hin lima nga medalya, duha nga gold, usa nga silver ngan duha nga bronze. An sunod naman hini nga lugar para han Mulay pagbubuhaton ha Maasin, Southern Leyte. Han nauna naton nga episode, ano, nabalitaan na an kabahin hini nga Comelec resolution, baga diri na ini kasumpay dida han aton kuan ha, bahin nalipat kita. Di na ini kasumpay han aton ibraa. Baga nagduro-diretso na la ako, baga maaro la kita hin baga dispensa. Han nauna naton nga episode, an aton nabalitaan, kabahin hini nga Comelec Resolution 1116, ano, na nakakahinumdom ka, ano, mga kasagabay, kun ano an mga unod ini, ano, mga kasagabay, kay baga nalakbitan man ini naton dida han naglabay naton nga episode. Nga bisan kita, diri naton masyado napahiladman, ano gud an unod hini nga pagtaga 1116 adto, ano, nga resolution han Comelec. Ano? Kun diri ako nagsasayop, kabahin ini han giya kasumpay han anti-discrimination ngan patas nga pangampanya yana nga eleksyon 2025. Buot pasabot, yana la ini nga eleksyon, ano? Hini nga resolution. Nagigin mapaso ini nga oro-istorya, ano, kay may-ada ako nakit-an ha news nga may-ada incumbent nga politiko nga gintamay niya an kahimo o nawong han usa nga nadadalagan nga politiko. Ada kay nakapangaro ini hiya hin sorry, kaparte ini han ginsisiring han Comelec nga anti-discrimination. Ano, mga kasagabay. Kay kun ako an imo papakianhan, ano, o ako an iyo papakianhan, mga kasagabay, diri gud maupay an pagtamay, labis na nga mga politiko, sidngon na la naton, kadam-an gud ano mga politiko nadadami hini nga kuan, kurukayaknon. Tapos, ehemplo pa kunta, komo tag-undong han patas nga pagkita han kada indibidwal nga diri gintatamay an limitasyon panlawas han kada usa. Mapaano pa man an imo tindog, mapaano pa man an imo kamutangan ha imo kalugaringon, sinisiring pa ngani dida, ano, an bisan an mga IP, ano, an mga indigenous people o person, an mga PWD, LGBT, o ngatanan nga nadadabi dida han ginsisiring nga diskriminasyon, in ginhisgutan dida hito nga pagtaga resolution, ano, 1116, upat nga six, upat nga one, 11116, ano. An akon yana karuyag sidngon, ano, igpunto ini nga patas nga pangangampanya nga kun diin igindidiri an pagbansag, pag-brand, ngan pagkanit han usa nga kandidato, no? Kay medyo nakakagupong, ano, bisan ako, nagugupong ako, ano, salit, bisan kita nga an aton mga kasagabay, magugupong gud, ano, ha pagtaga resolution, ano, hini nga ginpagawas han Comelec, ano. Babasahon naton an kabahin han kuan, an labeling nga ginsisiring dida han resolution, ano. Nagkukurokayakan han gios nga nagkaklasipikar, no? Nagbabansag, nagkokonektar, nagngangaran nga nag-aakusar ha indibidwal, grupo, ngan organisasyon komo tagbaba han rebelde, aktibista, o nakikisimpatiya ha subversibo nga grupo o terorista, o api ha kriminal nga grupo, sindikato nga waray ebidensya, bisan pa ha online broadcast o nakaimprenta durante han panahon han eleksyon. Ngan kasumpay ha o mayda kalabutan ha bisan ano nga eleksyon-related nga aktibidad. Kaapi nga kaapi, pero diri limitado ha aktibidad han kampanya. Ano an iyo baga paglantaw hini, ano, mga kasagabay, kay kuan, makagurupong, kay buot pasabot, kun sabot kita han tinuod, magugupong gud kita, kay bangin kita kasuhan. Kay kuan man niya, mapapasulod hiya dida han leveling, nga bangin pa ngani umabot ha punto, sumingadto ha red tagging, ano. Makagrupong gud man ini, labis na adton mga dati nga rebelde, nga kun diin an ira ginyayakan, kamatuoran man la, ano, hini nga resolution. Baga hin ginpupugngan ngan gin-iistriktuhan hira nga makapagpahayag subay han ira mga kahibaroan han una anay grupo nga ira ginkakaapihan hadto nga panahon, ano, mga kasagabay. Kay anhi naman ini yana ha aton panggobyernohan. Salit, ini hira, bagan gintatanggalan hin mga katungod, pagpagawas han tinuod nga kuan, baga gintitipan an mga baba, ano, mga kasagabay. Baga, salit, makagurupong hiya. Hain naman an aton ginsisiring nga freedom of speech? Amo it at ginsisiring kanina nga para diri kita magupong, ano, kinahanglan masabtan naton nga ginsisiring, hain naman an aton freedom of speech? Buot pasabot, waray na kita katungod pagpahayag han kamatuoran kay ginpugngan han Comelec nga, excuse, hini nga pagtaga resolution, nakakasamid lugod ini nga hisgutanan, ano, kay baga nakakaadjit. Kay hini nga resolution, diri gintutugotan nga makapagpagawas hin kamatuoran. Excuse. Karuyag sidngon, ano? Hini nga, karuyag sidngon ba nga hini nga kita mga buwaon, ano? Kay kon magsumat kita hin kamatuoran, tas pugngan han Comelec, buot pasabot, an mga namamati ha aton, nagkikita ha aton, masiring kay mga buwaon man adto. Pero ini nga mga tikang ha sulod han pamunuan han CPP, NPA, NDF, in nagsusumat han kamatuoran kun ano an tinuod nga panuyoanan han pamunuan, ano, han partido. Karuyag sidngon, ano, nga an ginsisiring naton kanina nga buwaon, ano, tama ba ini? O tama ba hira? Hira ba an tama? Ano ba ini nga kuan? Hira ba an tama hini nga yana nga eleksyon? Diri kita pwede magbuksas ha ira. Hain iton dida an ginsisiring nga patas nga pangangampanya? Ano? Kay kun ginlilinlang nira an aton mga botante, an aton publiko, diri nagigin patas, ano, mga kasagabay. Kay nagsusumat man la hin kamatuoran, no? Amo it ginsisiring, diri nagigin patas an pangangampanya. Karuyag naton giyahan an mulupyo kun ano ini hira nga mga pagkatawo ngan grupo han party list, labeling na ba ini? O labeling na ba iton nga kun magsusumat ka han kamatuoran? Asya it ginsisiring naton kanina, ano, mga kasagabay, nga may-ada pagduon nga pwede ka gud kuan ha labeling, no, ngan tawag hini ngan sinisiring ko kanina, pwede pa mahingadto ha red tagging, kay bisan ngani dida an hi, ano to, direktor, ano to, direktor han Comelec, o chairman han Comelec, kay Sir Garcia, ano nga, may-ada hini hiya nakasurapo nga red tagging, no? So, an makuri pa hito, kay kun makakatalapas ka o kita hini, may-ada penalidad, labi na halimbawa ako, usa ako nga anchor. Nagsumat ako han kamatuoran, pwede ngayan ako kasuhan. Kabahin hini nga resolusyon. Nga an aton man la ginpapahayag o ginpapahamtang ha aton mga mulupyo, an kamatuoran, ano. Asya it ginsisiring nga an makuri pa hito kay kun makatalapas ka hini, may-ada penalidad nga usa ka tuig, tubtob unom ka tuig, ngan diri na pwede makaglingkod ha bisan ano nga posisyon ha gobyerno. Aba daw. Kay baga dako ini nga hisgutanan. Ano, nga papano kun an usa nga politiko nagsusumat hin kamatuoran, paglibutang na ba ito ha labeling? pagpili han usa liwat nga kandidato para sumatan an molupyo kon ano an tinuod nga panhitabo, ano an tinuod nga magigin hingaradtuan, ano, or maabot pa ngani ha punto, diri la usa ka tuig nga kaprisohan, ano, ngadto unom ka tuig nga tatanggalan ka pa gud hin katungod nga dumalagan ha bisan ano nga posisyon or ma-employed ha bisan ano nga posisyon han panggobyernohan, ano, mga kasagabay. Sanglit, kinahanglan ada otro reviewhon, no? Ngan bag-ohon han Comelec ini nga ira ginhimo nga resolusyon nga kuan, nga kurukayaknon, ano, kay bisan ako ha akon pagkita, ano, dako an araydon hini nga pagtaga resolution, ano, bisan ngani ano ako, mga kasagabay. Oh, kay kun kita nagyayakan han mga symposium, rally, ngan iba pa nga mga aktibidad para igpahibaro ha katawhan an tinuod nga background hini nga mga organisasyon, malilimitahan na kita pagyakan hini yana, ano. Ngan ha akon pagkita, baga diri ko maupay, kay napupudngan lugod nga igpagawas an tinuod nga kamatuoran, samtang may-ada nakakapagpatakas hin propaganda kaluyo nga bahin. Ano, buot pasabot, kay an aada hito nga mga nadadabi nga grupo, kay padayon man ito iton ira, ano ka ito, kay di man nimo mapupudngan, labi na ta adto an mga kabukiran. Alangan naman bantayan han aton mga kasundaluhan, kapulisan, an aton mga komunidad para diri makakadto ha kuan, an adi ha mga kabukiran, no? An hito nga pagtaga kurukayaknon han resolusyon. Adi man an pira nga pananglitan, ano, mga kasagabay. An gintatawag nga labeling, no? Branding ngan associating nga termino nga gingamit han Comelec, ano? Pag-post hin picture, video, ngan audio ha bisan ano nga social media platforms, ano? Pahilawigon naton, ano, an pinaagi hin pag-klaripika ini, ano, nga kurukayaknon. Nga buot pasabot, kay ako, an hiya na anchor hini nga aton programa, no, mga kasagabay, asya gisisiring ko kanina. Sugad, an akon baba, sisipiran ko. Ano, mga kasagabay. Or kita nga tanan, ano, diri la ako. Tungod hini nga pagtaga-resolusyon nga an aton panuyoanan an pagsumat han kamatuoran, ano, mga kasagabay. Ano, sa paggisisir nga pag-post hin mga material ha publiko nga may-ada picture o pulong kasumpay ha kriminal, kaapihan ha usa nga subversibo nga grupo o terorista nga may-ada ngaran o picture han kandidato. Kay ba daw tuod ini nga terorista? Tapos nadalagan pagkandidato? Lugar papabay-an la ini han Comelec. Ano, mga kasagabay, baga naa-agit lugod ako hini nga kuan, nga mga kurukayaknon. Kay, kun maaram kita kun hin-o an terorista, may-ada konkreto nga mga datos, kay ano nga pupugnan nga igpagawas, lugar, buot pasabot han Comelec nga ira gintutugotan nga makalingkod ha poder han gobyerno an mga terorista. Ano, mga kasagabay? Baga, asya't gisisir, baga one-sided ada ini nga kuan. Diri patas. Ha akon pagkita, ano, mga kasagabay, diri patas. Kay, kun patas ini, dapat gintatagan hin giya or gintatagan hin tama nga pagduon kun ano la an mga kaangayan, i-labeling or i-red tagging nga mga kurukayaknon ha pagtaga election campaign period, ano, mga kasagabay. Kay, an pagsumat unta han kamatuoran, diri pupugnan. Ano? Kay, baga la kita iton, maaram kita nga terorista ito, tapos ginpalingkod naton ha gobyerno, ha Kongreso. Nga konkreto naman an aton mga datos. No, nga although waray pa mga final nga mga, ano sinisiring nga paghuhukom. Pero konkreto an mga datos, kay dako na ngani an kahibangan han gobyerno tungod hini nga mga terorista. Tapos, pupugngan han Comelec. Ano? Baga diri kaangayan. Kinahanglan ini reviewhon, no? Ini nga mga kurukiyaknon, ano? Kay gini-specify dida, ano, diri, an mga diri otorisado, no? Illegal nga pag-upod han mga ngaran han kandidato ha bisan ano nga artikulo ngan sinurat man o online nga nagtatatak han mga anay hadto kriminal. Pagkanit ha bisan ano nga subversibo o terorista nga grupo. Baga, makaluyo ada ini. Ano, ini nga resolusyon. Diri ada ini makatadungan or diri patas. Ano, waray kita hini gin, kuan, an aton la, an aton pagkita, komo may-ada kita katungod, no? Pagpakiana liwat, pagklaro kabahin hini nga Resolution 11116, ano, han Comelec, mga kasagabay, no? Publikar han contents o unod, paghimo hin pulong o durante han interview nga nagbabansag ha kandidato nga kriminal o kanit ha bisan ano nga subversibo o terorista nga grupo, ano, hinungdan han pag-advertise, pagpublikar o distribuir hin bisan ano nga porma, asya na ini. Nasamid lugod ako kay bisan ano nga broadcasting o broadcast media, social media, radio, newspaper, ano, buot pasabot, asya na ak ginsisiring kanina, na dako pa naman ak boses, dako in akon ngalngagan. Ano, buot pasabot, siper. Nakasiper kita, mga taga-media, mga taga social media, radio, newspaper, mga broadcaster, buot pasabot, ginsisipiran an aton katungod pagpagawas para ipahibaro ha mulupyo an tinuod nga mga, ano, an mga kamatuoran nga mga sumat. Ano, nga ginsisiring pa naton dida, ano, dida pagtaga, an ginpublikar nga artikulo kontra ha kandidato nga nagbabansag komo kriminal o kanit ha subversibo o terorista nga grupo o aada ha kriminal nga sindikato. Asya ini an mga bawal hini nga resolusyon han Comelec, ano. Ha aton pagkita, ha akon, ano, mga kasagabay, nga bisan an akon iba nga mga taga-media, nga hira may-ada hini tindog gihapon nga baga one-sided gud ini nga panuyoanan han Comelec. Diri nagawas dida an ginsisiring nga patas, no? Ira pa gud baga gin-highlight an patas, no? Pero ha dalagan, han pagpahalarom hini, waray kita hinkikit-an nga patas. Ano, diri ini makalilipay ha aton pagkita. Kinahanglan maghimo hin pitad para reviewhon otro han Comelec ini nga resolution, mientras may oras pa kita han pangangampanya, ano. Kay nakapailarom naman kita yana han election period, ano, mga kasagabay. Salit, kinahanglan reviewhon otro han Comelec ini nga resolusyon. O di ngani, hul-os nga bulkason ngan diri igpatuman ini nga Comelec Resolution 1116, ano, mga kasagabay. Ano, pwede gud magkonsulta ha mga FR o ano, ha mga former rebels dinhi ha rehiyon, ano an ira pagkita hini nga pitad nga ginhimo han Comelec, ano, mga kasagabay. Kay mga pagkita ko, inin mga tikang didto hini nga mga grupo, nga mga FR, diri ini mananagbinuha pag sinumat kun ano an ira mga ginbuhat didto, ano an mga ginpatrabaho ha ira didto, ano an panuyoanan hini. Buot pasabot, ano, mga kasagabay. gisisiring naton nga an aton mga FRs, tagan hin kuan, tagan hin, or magkuan kita hin consultation, no? Kay may-ada man ngani kita mga representative han kada region, ano, para ha nasyonal, nga an tawag hini nga naghihimo hin PTAD, ano, kabahin hini nga resolution kay hira mismo nakakita nga diri patas, ano. An akon ngani hini nakikit-an, ano, mga kasagabay, maghimo hin petition signing nga igpapadangat kan Chairman Garcia han Comelec, kasumpay han pira nga punto han resolution nga diri gud klaro nga nakakapugong han aton pag-exercise han katungod han libre nga pagpahayag, ano, mga kasagabay. Salit ako, suporta kita, ano, ha hini nga gisisiring nga paghimo hin petisyon, no? Nga para ripasuhon ini nga resolusyon. Or ako, masuporta ako. Oh. Ana, kay nag-aadbokasiya hin pagigin tangkod nga pagsumat han kamatuoran ngan ini nga resolusyon han Comelec diri nagsusuporta han akon adbokasiya, no. Waray na la sapayan kabahin han diskriminasyon nga hisgutanan kay ako abuyon hito nga ginpasiring ni Chairman Garcia nga diskriminasyon, ano. Pero ini an gintatawag nga labeling, branding, ngan associating, kinahanglan pa ini tagud-taguron, ano, or himay-himayon, ano, an iya karuyag sidngon nga diri nakakaulang han pagpatuman han aton mga katungod, ano, mga kasagabay. Nga hisgutanan, ano, salit ako, tindog ako hini nga pagtaga 11116 resolution nga kaangayan gud ini ripasuhon. Kaangayan ini himayon, ano, para tagan hin duon an mga kaangayan la, ano, mga kasagabay. Nga pagtaga resolution han Comelec, ano. Bueno, mga kasagabay, an aton oras alas 11:09 han aga. Baga, bisan ako langaw sa ano didi, waray an aton kasagabay Paul, kay birthday niya na. Baga naa-adjit ako gihapon, ano. Otro, kasagabay Paul, happy birthday. An iyo tamdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Kakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Okay, balik kita, mga kasagabay. Naton oras alas 11:11 han aga. Pakadi kita naton mga shout out. Ano? Pa-shout out po an Kasandig Troopers, watching live from Catarman, Northern Samar. Watch out, ay, shout out. Watch out, nagalo man ini. Watch out, yan, shout out. Kan kasagabay Niño Icomo, good morning, watching from Northern Samar. Kan waray ini nagaano. Watching from Quinapondan, Eastern Samar. Shout out gihapon han aton maabtik nga battalion commander han 8th Civil Military Operations, Lieutenant Colonel Dennis Rosario. Shout out gihapon han aton maabtik nga Mayor, Honorable Mayor Alfred Romualdez han Tacloban City, kan DSWD Regional Director Grace Q Subong. Good morning po, Ma'am Grace. Shout out gihapon kan Lieutenant Colonel Jomar Buban ngan mga tropa han 8 Infantry Division, Civil Military Operations, ano, o OG7. Shout out gihapon han Eastern Samar Peace Builder President Florida Bajado. Shout out gihapon kan Avid Peace Builders Association, ano, kan Mister Michael, ano, Harumay. Asya ini an kan Avid Eastern Samar. Good morning, good morning gihapon dida ha Barangay Tinaguban, Carigara, Leyte. Nagkikita hira pirmi ha aton programa. Damo nga salamat ha iyo, mga kasagabay. Og shout out kan Melody Batis Paloma ngan ha mga nagkikita ha aton dida ha Jaro, Leyte. Shout out kan Kuya Gigi dida han Cablangan, Mondragon, Northern Samar. Aktibo ini nga presidente han Nagkakaisang Nortehanon Agricultural Cooperative. Oy, sir, good morning. Good morning gihapon kan Miss Alma Gabin, an aton elected president han Eastern Visayas Peace Builders and Development Federation Incorporated. Shout out kan Daboy Caprangca, watching from Dolores, Eastern Samar. Oy, masugid naton, o, kumbaga masugid. Or kuan ini, supporter sini naton nga, ano, kasagabay Daboy han Samar. Ano to nga, kuan, ano to nga Dolores, ano, Eastern Samar. Shout out gihapon han Barangay Laurel Farmers Association, han General MacArthur, Eastern Samar. Tapos, shout out gihapon Metro Tacloban Integrated Peace Development Workers Federation. Shout out han Borongan Active Peace Builders Cooperative, President Edgar Romanca. Shout out han Eastern Samar Peace and Development Advocates o ESPADA, President Joven Caprangca. Shout out gihapon kan Sir Don Ray. Good morning to all of us watching from Jaro, Leyte, from Jaro Integrated Peace and Development Workers Association. Baga, naubusan na kadto kanina hin laway hadto nga pagtaga Comelec, ano, mga kasagabay. Baga, asya it gisisiring, ano, mga kasagabay, baga, buligan ta lugod an Comelec, ano, ha pagtaga review hini nga resolution. Pero medyo kinakapos na kita yana han aton oras, mga kasagabay. Diri unta kamo magsawa pag-alinsunod han An Masa, ano, please like, share, and subscribe ha Facebook page ngan YouTube channel, no? Ig-type la niyo an ngaran han An Masa. Damo nga salamat han padayon niyo nga pagsuporta. Ha Domingo na liwat nga adlaw, ha amo la gihapon nga oras, alas 10 tubtob alas 11 han aga, updi niyo kami ha paghisgot han mga sumat, kamutangan, panindugan, hingyap han masa. Nasasabid kita, nasasamid kita, ano. Ini kasagabay Dars, ano, nagsisiring nga nagbibilin ha iyo hin usa nga mga darawhonon, an uhay han humay samtang nahihinog, ini in nayuko, ini nga talamdan, samtang nagtitikaiha, padayon nga mayukbo ha pagserbisyo ha iyo. Damo nga salamat ngan maupay nga aga, Sinirangan Visayas. An iyo taramdan, An Masa, live ha ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Dito sa buhay na pansamantala, ang ating buhay sinselan ng bula. Sana'y matagpuan, sana'y masumpungan, at marating mo ang dako mong tanglaw. Alalahanin ang mga abang, tuladin natin laman at kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa buhay ng mga mortal, paninindigan, yaman at dangal, at ang mahalaga'y tayo'y mapalagay, laging mapagbigay at mapagmahal. Alalahanin balang araw, ang mga mithiin ay matatanaw. Di ka nag-iisa sa pamamanglaw, tayo ay sila, ako ay ikaw. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa bingit ng kasaysayan, dito ako nakalaan.